Heggit-aɣ-id imensi. Imi d-wwḍen ar taddart, ufan-d ihegga kulci. Imi ɛeddan ad ruḥen, ṣaḥit i taddart-agi. Ceyyɛen-aɣ-id ar Ḥura, heggit-aɣ-id lqahwa. Imi d-wwḍen ar taddart, ufan-d kulci ihegga. Imi ɛeddan ad ruḥen, ṣaḥit i taddart am ta. Voilà, c'est la santé. Allez. Tagi, la santé. Ma wen-id-nini mreḥba yes-wen. Tcebbḥem-aɣ, ad ken-icebbeḥ Rebbi. Ifka-yawen ddeɛwa lxir Lḥaǧ Ḥmed. Donc taddart-nneɣ ad wen-ternu ddeɛwa lxir tis snat. Donc ass-agi nebɣa ad wen-d-nini kan d acu i yellan daxel n uxxam-agi, amek i d-yusa uxxam-agi. C'est un petit parcours kan i ad nefk di ccɣel-agi. Donc axxam-agi i t-yebna d taddart-nneɣ, d Ḥura. Donc voilà, nessaweḍ, zik-nni ǧǧan-aɣ-t-id lejdud-nneɣ d axxam aqdim. Yeqqim d axxam aqdim, tura aytmaten ayen ara xedment tudrin, ncallah merra nemɛanad ar ccɣel lɛali. Tudrin, zik-nni ur nezmir ad d-nini ass-agi taddart-nneɣ, nekkni neɣ s les jeunes-nneɣ, ad d-nesnulfu taddart, snulfan-aɣ-tt-id imezwura d akken nettkemmil. Nufa-d axxam dagi d aqdim, xedmen lecɣal deg-s, iga tesfaydi taddart kamel. Donc yuɣal yeɛya. Ass-agi d qu'est-ce qu'on a pensé, les pensées n zik, ẓan acu tpensayen, pensayen toujours lewqam, ar wayen yelhan. Ass-agi nkemmel di lewqam-agi, ncallah. Donc nenna-yas ad t-nhudd uxxam-agi puisque yeɛya, nxemmem-as un autre plan. Imi s-nxemmem le plan-agi, nenna-yas on va profiter l'occasion, ayɣer ur nxeddem ara la salle de soins? La salle de soins, donc nefka-tt i iṣurdiyen-nneɣ, s les jeunes-nneɣ merra i s-nexdem s taddart, s les cotisations, armi d as-id-yewjed wass-agi. Donc nexdem la salle de soins, ad nernu ncallah ṭṭbib dagini, ad nernu un dentiste, ay tella la salle de tissage i ukessar-inna. Annect-agi icebba-ya Rebbi d lfayda, mačči kan i Ḥura, d lfayda même i lɛerc, akken da yebɣu yili umdan di Lezzayer, ad d-iɛeddi yiwen ad iswani dagi. Donc nekki d acu awen-iniɣ, ɛṭikum ṣṣeḥḥa i kunwi d-yusan ar dagi. Lameɛna l'unité-agi ara yilin akka dagi, d acu nessutur nekkni? Ayen nexdem akka, ad yezmer ḥad lḥaǧa lɛali, lukan ad t-nutilizi ar ddula. Ddula-nneɣ, ass-agi, axaṭer ayen i nexdem nekkni, texdem-it taddart, mačči ddula i t-yebnan. Taddart, s les cotisations, s dderɛ-nneɣ, ur neẓra ara, axaṭer axxam-agi, il a été estimé à 1 milliard 500 millions, avec un ingénieur, un architecte. D'ailleurs, ad as-nerr tajmilt ass-agi, Yeɛqub Ɣilas akked Yeɛqub Lewnis, un ingénieur Yeɛqub Lewnis, Ɣilas, c'est un architecte. Donc, c'est 1 milliard 500, yečča-yaɣ 380 millions. Lameɛna akk ad 380 millions, 1 milliard 500 millions, yezmer ḥasin i wadrek. Ansi d-yusa? Donc, ass-agi ad rreɣ tajmilt i taddart-iw. I yigad ixedmen da, wa yewwi-d ssiman baṭel, wa yewwi-d ṛṛmel baṭel, lxedma dɣa on parle pas, xeddmen baṭel. Donc, d tin i ɣ-tt-id-yerran armi d 380 millions. Tura d acu ara nessuter ɣer ddula? Ncallah axxam-agi ad idum. Ncallah axxam-agi ad yeqqim zeddig. Ncallah ad tkemmel l'activité-ines. Ncallah ad nesɛu igad ad s-yuɣalen lmendad. Un infirmier weḥd-s peut-être ça va pas suffire. Donc, nekk tiɣri-inu ass-agi ad tt-greɣ i ddula, ad sen-iniɣ ayen ara xedment tudrin, ayen ara yexdem cceɛb. Donc, awufan a Sidi Rebbi, ddula-agi ad teddu d cceɛb-agi, ad teddu ar wayen xesren lɣaci deg-s, axaṭer ur nezmir ara ad neṭṭef ass-agi ixeddamen zzyada, ad ten-nettxelliṣ. Donc, lxedma armi d ass-agi, barakat, nessas deg lḥala. Donc, ncallah, ad tili la femme de ménage, pourquoi pas, ncallah, ad yili wayen. Ncallah. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.